Nasiaherhmi hrang thlacam ni 16nak. Thusimtu bung 6, cang 11 in cang 12 tiang. Ziangahtile tam deuh ṭong tikah sullam a nei lo deuh deuh. Cuti a si ahcun ziangtinso milai hrangah sawtnak a um cuang ding? Milai nunnak hrangah thil ṭha cu leilung tlun caan tawite a nun sungah le phenthlam bangin a liam cingmi a nunnak sungah hin zoso a thei thei ding? Zo in so a thih hnuah leitlun ah ziang a cang ding ti a thei ding? Himi Baibal cang sirhsan in na siaherhmi mi pakhat hrangah thlacam sak aw. Thusimtu hin leitlun ih thil ziangkim hi zianghman lo men an si, a ti. Fimnak, thiamnak, neihnak le hminthannak khal in milai nunnak umzia nei le man nei ko a tuah thei lo. Pa Pathian, hi leitlun thil pawl a dawi rero laitu ka duhdawtmi hrangah thla ka cam. Leitlun thil pawl hi zianghman lo men an si zia theifiangter hram aw. Cutiin a theifiang tikah beidong le thinhar ih um men loin nangmah a lo pannak ah cangter hram aw. Leilung le a sung ih ummi ziang khal in milai nunnak a famkimter thei lo. Pathian ih duhdawtnak le rundamnak laksawng lawnglawng hi milai hrangah kumkhua daih lungawi hnangamnak pe theitu a si. Cumi cu ka duhdawtmi in co ve seh, tiah thla ka cam. Amen.